Gwydr yn eich bwyd? I colau ar ddail eich salad? Beth sy'n digwydd y tu ôl i'r llenni pan fydd cynnyrch yn cael ei alw'n ôl? A beth mae hynny'n ein olygu i chi? Yn aml, mae problemau diogelwch bwyd yn cael eu canfod yn gyflym, ond weithiau mae'n cymryd fwy o amser. Yn enwedig, os yw'n anodd gweld y problem dan sylw, fel feirws neu bacteria neu alergen. Gadewch i ni ystyried felly beth sy'n digwydd pan fydd bwyd aniogel yn cael ei ganfod a bod angen ei alw'n ôl. Dychmygwch fod yr asiantaeth safonau bwyd wedi cael gwybod bod rhywun wedi dod o hyd i ddarnau bach o blastig mewn brechdan a brynwyd o'r siop. Y peth cyntaf sydd angen ei wneud yw darganfod hyd a lled y broblem hon. Os oes siawns y gallai plastig fod mewn mwy o frechdannau a chynhyrchion bwyd eraill, mae'n hanfodol dod o hyd i'r cynhyrchion hynny'n gyflym. Mae'r broses hon yn gallu cymryd peth amser. Meddyliwch faint o gynhwysion sydd yn eich hoff frechdan. Mae angen i ni nodi pa gynhwysyn a gafodd ei hylogi â phlastig yn y lle gyntaf, ac yna asesu a allai'r cynhwysyn hwnnw fod mewn unrhyw gynhyrchion eraill. Mae ein cadwyn cyflewni bwyd yn gymleth, felly os oes llawer o fusnesau'n rhan o'r gadwyn, bob un a'i gyflenwyr, ei dderbynnebau a'i waith papur ei hun, mae'n gallu bod yn anodd gwybod o ble yn union daeth y plastig. Wedyn, cyfrifoldeb y busnes yw galw'r cynhyrchion perthnasol yn ôl. Mae'r asiantaeth safonau bwyd yn helpu rannu'r neges trwy ei gwefan a'r gwasanaeth rybuddion am ddim. Mae rhain yn sicrhau bod y cyhoedd yn cael gwybodaeth glir a chywir cyn gynted a phosib. Eisiau dysgu mwy? Mae mwy o wybodaeth am digwyddiadau a galw cynhyrchion yn ôl ar gael yn ei blog Y Gwir am Bwyd.